Pensamiento y oración del día. Vivamos soñando con el cielo. El Señor Dios Todopoderoso creó la tierra hermosa. Todo lo que necesitamos aquí está. Con el transcurso del tiempo, hemos sido nosotros lo que hemos transformado la mayoría de las cosas hermosas que Dios ha dejado en cosas que hoy en día parecen feas. Colosenses capítulo 3 versículo 2 dice: piensen en las cosas del cielo, no en la de la tierra. Pongamos nuestra mente ahora al 100% hacia el lugar a donde queremos estar. Un lugar maravilloso donde nada nos va a faltar. Dios quiso también que nosotros tengamos todos, pero con el transcurso del tiempo nos hemos hecho diferente y hemos destruido la mayor parte de las hermosuras que Dios nos dejó. Durante cada uno de nuestros días, acordémonos que Dios nos ama y quiere lo mejor para cada uno de nosotros. Todo lo hizo hermoso para nosotros, pero somos quienes hemos dañado poco a poco las cosas. Pero ha llegado el momento entonces de pensar que Dios tiene un lugar maravilloso donde reconoceremos al 100% su presencia y le adoraremos en todo momento. Él siempre nos dará la fortaleza cuando ponemos nuestras mentes pensando en que podemos estar con Él. Él nos va a traer paz, tranquilidad y ya no tendremos esas preocupaciones tan grandes como la que vivimos cada día. Dios quiere que por medio de su Hijo Jesucristo aprendamos a buscarle cada día, aceptémosles y vivamos una vida diferente, transformada, para que así también ganemos el derecho a estar allá en el cielo. El lugar donde ya debemos empezar a pensar en donde debemos estar. Aquí en la tierra estamos pasando un proceso en el cual escogemos entre lo mejor o lo peor. Pero nosotros ya pensamos en lo mejor. Nuestras mentes están basadas en el pensamiento del cielo, donde todo y nada nos faltará. Oremos. Amantísimo Dios Todopoderoso, quiero mi mente completamente puesta en adorarte, en donde yo sé que ahí podré darte todo lo que en verdad hay en mi corazón. Quiero cada día poder nosotros todos buscar de tu presencia, buscar de ti, para que así podamos tener pensamientos divinos y al Altísimo tú, oh Señor, adorarte. Perdona en donde hemos fallado, hemos sido débiles para no hacer bien las cosas ante ti, Dios. Gracias por amarnos, gracias por darnos esa fortaleza que tú cada día nos das y por proteger a toda nuestra familia. Bendito sea tu nombre siempre, mi Señor. Dios le bendiga a todos. Todo esto lo presentamos en el nombre del único Salvador, el Altísimo, Jesucristo, nuestro Rey y Señor. Y el pueblo de Dios dice: amén.